Prezidente José Ramos Horta koordena ona ho komisaun organizadora ba Festivál Rabilau ne'ebé sei realiza iha fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente Repúblika simu aprezentasaun kona-ba preparasaun Festivál Rabilau husi komisaun organizadora ne'ebé dirije husi Vise Segundu Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, segunda-feira, loron 23 fulan Setembru, tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Vise Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Dezenvolvimentu Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, informa, preparasaun Festivál Rabilau ne'ebé promove liuhusi Timor-Leste nia kultura no mós turizmu. No sei iha atividade barak mak sei aprezenta iha festivál ne'e, hein katak bainaka husi internasionál no nasionál sei partisipa iha atividade refere. Governante ne'e konsidera festivál ne'e importante tebes ba ema hotu, hodi promove kultura, no kultura ne'e husi kedas barlake, kultura festa no seluk tan, no festivál ne'e sei realiza iha loron 15 to'o 19 fulan Outubru tinan 2024. Tanba ho inisiativa Prezidente Repúblika, koordena ho governu, i nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, maka hanesan prezidénsia ba komisaun organizadora, ne'ebé maka liuliu ba Festivál Rabilau. Ita hakarak promove ita-nia kultura i promove mós turizmu. Tanba ne'e iha atividade lubuk ida ne'ebé mak ita sei halo iha ne'ebá. I ita hein katak ema internasionál, ema nasionál i ema hotu bele hola parte iha festivál ida-ne'e. Festivál ida-ne'e importante tebes para ita promove ita-nia kultura. Kultura husi kedas barlake, kultura barlake, kultura festa sira ne'ebé ita-nian, i kultura hahán, oinsá kulináriu te'in oioin ne'ebé maka ita iha, ita-nia hahán nutritivu oioin ne'ebé ita iha, nune'e mós dia-moris lia-mate nian ne'ebé maka ita-nia beiala sira halo, ita hakarak promove fila fali ida-ne'e iha hahú iha dia 16 to'o 19, maibé hahú kedas ona iha dia 15. Iha interministeriál ida ne'ebé maka halo ida-ne'e, ne'ebé iha komponente haat ne'ebé maka ita halo ba liga ba festivál ida-ne'e. Komponente primeiru maka iha semináriu ou mós halo promosaun ba teknolojia, ne'ebé maka lidera husi siénsia teknolojia, ne'ebé maka lidera husi ensinu superiór, ita mós iha atividade desportu, ne'ebé maka lidera husi Ministru Juventude i Desportu, ne'e sei ko'alia kona-ba Dili Maratona, sei ko'alia mós atividade lubuk ida, ne'ebé komponente lubuk ida maka ba, karik imi iha interesadu, sei bele ko'alia ho kada ministériu para haree kle'an liután ida-ne'e. Iha mós Festivál Rabilau, ne'ebé maka lidera husi Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, ne'e sei atividade lubuk ida ne'ebé maka sei iha laran ne'ebá. I depois ita mós kona-ba fasilidade infraestrutura ne'ebé maka ita bele apoiu ba iha lidera husi Ministru Obras Públikas, maka sei tau matan ida-ne'e, estrada, aeroportu, bee, no mós eletrisidade, ba fasilidade ida-ne'e sei haree ida-ne'e. I hotu-hotu, kona-ba informasaun sira-ne'e hotu, sei kompleta husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, maka sei halo kle'an liután kada item para depois ita hotu-hotu bele hatene, para depois tau oin. Entaun, ohin aprezenta fila fali ba Prezidente Repúblika, katak komisaun organizadora preparadu ona para depois dia 15, hahú dia 15 to'o dia 19. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.